India a·songo mikkang antioni chi 5-oni 22-ona kingking to·ongni damrang badiaba dok inenba parakatanirangko niksona man·enga. Dokgipa Schedule Amendment Bill-ko donue dakna gita jotton ka·anirang donga inenba nokmarang iani bidingo badi ka·e agananirangko dakenga. West Garo Hills a·jani District Administration introductory program-rangko ong·atanga, je manderangan an·tangtangna officer ong·na sikenba MCS-ko sena gita am·engachim. Sak 16,000-na batpilen gipin a·songni manderang sak 3,000 Americaniko man·chape Ukraine-o dakchakna gita re·baanirangko daka. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni gnigipa koborrangna, adita somoina skangsan na·simangna skanggipa koborrangko ia channel-o parakatmanaha. Nangnigichimin na·simang skanggipa koborrangko ia channel-oniko knarangna gita man·aigen. Koborrangko an·ching da·o joljol knarangskana. Russia aro Ukraine-ni namen bilsigrike nanggrikanirang a·sel da·o bang·a bakrangon crude oil-ko brena gita nangani barrel prako 95-oni 125-ona kingking dollar ong·e brena gita nangani ong·skaengaha ine u·iatanirangko on·angaha. Ian dake neng·nikanirangko tanggitik man·na nangahani gimin, da·o Indian petrol aro diesel-rangko bariatskana gita nangengachim inenba nikna man·gen. Koborna u·iataniko niksona man·ani gitade, litar prako 15-oni 22-ona kingking barianirangko nikna man·naba donga, aro damrang namen rakbatnaba dongaha inenba u·iatanirangko on·angaha. Ia petrolni damrangko ia somio OMC-rang gital daktaiate uko March-ni 7 tarikoni a·bachenge bariatanirangko dakna aganaha. Baditana nangchakianirangko man·anggen, iani gimin da·o dipate name dake agansrangna gita man·kuja. Ian India-o bang·a crude oil-ko 85% manchade gipin a·songrangonikosa brebana gita nangskengachim. A·songtango pangchakanirang komiani gimin dingtang dingtang biaprangoniko ra·bana nange baribatanirangko jakkalna gita nangskaenga. Ia to·ongni damrang bariahaode gipin nangani damrangkoba baribatanirangko nikna man·skanok. Bosturangni damrang bariahaode namen gimikni gita nangchakianirangko man·gen. Ia indake u·iatanirangko on·anga, 10% ong·pile da·o ia somoirango nangana bate crude oil-ni damrang baribatangaha. Sukrobar salni bako mangmangsan 113.76 dollar ka·e barrel prako brena gita nanga. Ian bilsi 10-ni gisepo namen baribatanirang ong·a. Ia indake koborna agananga, da·o dipat a·gilsak gimiko crude oil-ko bigotna man·batsranggipaoni Russia a·songan gittamgipa gadango ong·e man·batenga aro uamangoniko bang·a crude oil-rangkon India a·songona salbaskengachim. Russianikon a·songni bang·a bakonan bigotenga aro supply-ba ka·atenga. Uamang ia somoirango neng·nikbatanirangko man·a ja·man, ia indake crude oil-rangko supply ka·na gita neng·nikanirangko man·enga. Iani a·sel dam batao ra·bana gita nangskaenga inenba u·iatanirangko on·engaha. India a·songni automobile-rangna, company-rangna aro dingtang dingtang dakgipa gari gorako jakkale dingtang dingtang biaprangona sokatna jakkalgiparangna nangchakianirangko man·chongmotgen. Uni gimin sakantian ia dakgiparangna ma·sie ra·na gita nangchongmota aro iani damrangko knalsalni bakon parakatnaba donga inenba u·iatanirangko on·angskaha. Bang·a biaprangon bostuni damrangko baribatatgen inenba u·iatanirangkoba niksona man·enga. Indiba baditana kingking ong·gen ian agana gita man·ja. Ian petrolni damrang bariahaode bang·bata changon baribatanirangko nikna man·rongaia. Minggipin koborrang indake ong·skaenga. A·doko mikkim gnanggipa kam Meghalaya Civil Service, MCS officer-rang ong·na sikgipa ajolni dingtang dingtang chadamberangna West Garo Hills a·jani District Administration, Tura Government College Auditorium-o salsani introductory program-ko March-ni 5 Sonibar salni bako ong·atna gita man·engaha. Ia indakeba janapna gita man·gen, bang·bata manderangan an·tangtangna Meghalaya Civil Service MCS officer-rangna ong·na gita jotton ka·giparang namen bang·beachim. Garo Hills-ni pilak 5 district-rangoni officer ong·na sikgipa ritchani ritcha chadamberang program-o dongpaha, jeon Saljagring G Momin, EAC aro Turani EAC Rabi BR Sangma dongpaha, aro EAC Turani General Study and Civil Service Aptitude Test, CSAT-ni bidingo MCS ong·na sikgiparangna talate on·anirangko dakangaha inenba u·iatanirangko on·anga. Emmanuel M Sangma baksana EAC aro Under Secretary Chief Minister Office Tura aro Chemandi Sira EAC Main Examination aro Interview-ni bidingo dingtang dingtang ong·e aganaha. Rajkumar Hajong EAC aro Dr. Bethel Marak, Senior Medical and Health Officer, Turani time management aro health-ni bidingo dingtang dingtang dake agananirangko dakangskaha. West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Ram Singh-ba civil service porikkarangna syllabus aro tarisoani bidingo aganaha. Ua salo Terakchi K Marak, IFS aro Working Plan Officer special guest ong·aha. Jean uamangni nisanko sokatchina gita kam ka·china gita chadamerangko didi agananirangko rakangaha. Ianike ong·eon Doris Barin G Momin, ADC Turani rimchaksoani aro do·ga ochengani kattako jinmana aganpakangaha. Judge Rangku T Sangma, BDO Selsella C&RD Block-ni matchotanirangko aganangaha. An·tangtangko on·kange ia somoirango poraichina gita chadambe sakantinan didianirangko on·angaha. Maina iandake civil service-ni porikkarangko sena gitade an·tangtangko on·kangna gita nangchongmota inenba u·iatanirangko on·anga. An·tangna on·kanganirangko dakgijagipa chadamberang mamung saloba chu·sokna gita man·ja. Aro iano on·kange kam ka·na nanggipa ong·ani gimin, ian on·kangskae poraianirangko dakna nanggipasa ong·a inenba koborna official aganangaha. Bang·a chadamberangan iano mikkangchi re·baenggipa sal somoirango an·tangtangna namgipa cholrangko man·na gita ka·dongsoenga inenba u·iatanirangko on·angaha. Minggipin koboran indake ong·skaenga. North aro East Garo Hills a·jani nokma dolrang mija Sonibar salni bako Williamnagar Council Hall-o tom·e chanchirimangaha. Aro dokgipa Amendment Bill-ko bon·kame tik ka·mitingo nokmarangko kobor ra·jaha aro bon·kame tarigimin copy-koba chingna mesokja jekon mamung sorkarina watata inenba a·dok sorkari aro NPP-chi re·dilenggipa EC-ko matnangataha. Sixth Schedule Amendment Bill-ko chinga jegaljaenga indiba uni ning·o Unrepresented Tribe aro Village Council inggipa minggnikosa jegale aganenga. A·dok sorkarirang ia minggniko ra·galjaha. Iani giminsa uko tik ka·engon uamang chingko kobor ra·ja. Chinga iani gimin ma·sia. Council a·a nokgipa ong·ja, serekanisan ong·aia. Indiba nokmarangsa Garo Hills-o a·a nokgipa mancha ong·enga. North aro East Garo Hills a·jani nokma council-rangni General Secretary Lakhe Sangma iani bidingo matnange agananirangko rakaha. Indian Parliament-ni jechi niamchi chinga kimkim ku·cholsan ong·enga aro ja·rikenga. Village Council Panchayati Raj-ni minggipin janapani ong·a, jeon India-ni Constitution-ni Article 243-o rongtalen janapanirangko nika. Ian Article 243 iano pangchake ong·enga aro ian rongtalenga. Panchayat Raj ba Village Council Schedule a·jorango ra·bana gita amjoa. Aroba indita NGO-rangni jegalako man·genchimoba, GHADC-na dingtang dingtang electoral roll-ko dakchina gita manderangni aganako man·oba, maikai na·a unrepresented tribe-ko dakna pa·soka jeon sakbri gipin jatrangko GHADC-ni MDC seat-rangna biming minggen. Unrepresented tribe aro village council-ko de·e ra·baoniko ra·galja skal aro mamung sorkarina watatna skang bon·kame tik ka·giminko chingna parakja skal Sixth Schedule-o taridapna chinga a·dok sorkari on·chongmotjoa inenba uamang raken jegale agananirangko rakskienga. Mamung sorkarina watatna chinga re·anggen aro chingni ku·rangko sokatgen. Chingni jegalako man·genchimoba Village Council-ni gimin Mr. Conrad Sangmani aganako chinga knaenga jean chingni kattako ma·sichakgijagipa, kratcha·gijagipa Meghalaya a·dokni Chief Minister-ko chinga pangnaba nikkuja. Garo Hills-o baditaba nokmarang donga, aro uarangoni bang·an GHADC-ni ning·o ga·gipa gipin jatrang bang·bate songdonggipa jorango a·dok sorkarini municipal jorango aro nokmana ong·na bil on·gipani gimin dingtang dingtang maharirangni gisepo dakgrikenga. Ia chingni neng·nikanirangko namatchina ku·rang on·engoba ua ma·sija inenba Lakhe Sangma iani bidingo janape agananirangko rakaha. Minggipin koboran indake ong·skaenga. Da·o Russia aro Ukraine baksa adita nanggrike dakgrikanirangko nikna man·enga aro bang·bata mande bang·batsranggipa biaprangko nisan ka·enga. Manderangko so·otgalna gita jotton ka·enga ine parakatanirangko niksona man·a. Ianike ong·engon, sak 3000 American citizen-ni manderang an·tangtangko volunteer ka·enba Russia-ni kosako Ukraine-o dakgrikchakna gita kamrangko ka·enga inenba u·iatanirangko on·angaha. Iako Ukrainian Embassy-ni official-rang Washington DC-oni badi ka·enba agananirangko rakaha. Bang·bata dingtang dingtang a·songrangoni re·baenba dakgrikchakanirangko dakna gita am·enga inenba official-rang koborna u·iatanirangko on·angaha. Ianikegipa jaratna man·gen, Ukrainian President-ni koborna u·iatani gitade, sak 16,000 gipin a·songni manderang Ukraine a·songona Russia-ni kosako dakgrikchakna gita sokba man·aha. Aro da·ode ia sak 16,000 manderang dakgrikchakanirangko daken aro dingtang dingtang biaprangoni re·bana gipinrangba dongkuenga inenba President parakataha. Sak 16,000 gipin noni a·songni manderang da·o re·baenga aro uamangan chingna dakchakanirangko on·gen aro chu·sokgipa ong·atna gita man·gen inenba Zelensky uiatanirangko on·engaha. Ia nikgipa janapna gita man·gen, dingtang dingtang biaprangoni chingna dakchakna am·enggiparangba dongkuenga. Uamangni dakchakanirangko chinga ra·chaksoa ba rimchaksoa inenba uiatanirangko on·engaha. Da·alsani gnigipa koborrangko knatmosakani bilakko mitela. Adita somoion skangsan na·simangna skanggipa koborrangko ia channel parakatmanaha. Nangnigichim na·simang skanggipa koborrangko ia channel-nikon knae ra·angna gita man·aigen. Bilakko mitela.